Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakbrakon ia attamni koborrangona rimchaksoa. MP election sokbajokko chanchigen inenba UDP parakataha. Jen somaio parliamentary election-rang sokbaa uno chanchigen inenba United Democratic Party, UDP agananirangko dakangaha. MLA-rang aro MDC-rang bang·en donganichi Khasi aro Jaintia Hills-o chingni pangchakani mangrakgipa ong·enga aro chingo candidate namgipa dongode MP election-rango susana chinga amgen inenba UDP General Secretary Jemino Mawthoh parakatanirangko dakataha. UDP bang·a a·jolni candidate-rangna baten 34% vote share-ko man·ako janape MP-na ba sak 12 MLA-rang, sak 17 MDC-rangchi chinga ia changoba ka·dongenga inenba ua aganangaha. MP election candidate-na party chanchia dongkujaenga. Iani bidingo ru·utgija salni gisepo UDP MP election-ni gimin chanchigen aro HSPDP-chi agantaiako man·aha, maina chinga ia RDA-o ku·cholsan ong·enga, indake chinga HSPDP baksa ku·cholsan ong·ani gimin chanchinaba donga inenba ua aganangaha. HSPDP aro UDP-ni gisepo ramramgipa candidate ong·enba ine sing·anina ramramni orto chinga apsan miksong chanchianina kamko ka·enga, apsan chanchiani maming neng·nikani ong·jawa inenba ua aganangaha. Chinga gipinrangkoba nangnikenga aro uamang chingni tokko napna sikode uamangkoba rimchaksoa inenba ua aganangaha. Uamangni MDA bakrimgipa NPP ia chango dolsan tangtang susana basiaha aro Shillong seat-na UDP baksa ramram candidate-ko susatjawa. MP election-na chakatani gimin gipin party-rangni bidingo agana mamingkon agana nangnikjaenga, maina party gimikan uamangni chanchiatang donggen, indake party chingaba chingni chanchia donga inenba ua agananiko dakangaha. National People Party-na da·o ong·enggipa MP Agatha Sangma Tura seat-oni susatainaba donga. Party uni adatang aro Chief Minister Conrad K Sangmachi dilani ong·enga, indake Shillong seat-na uamangni candidate-rangko parakkujaenga. Congress brigipa changna Shillong seat-ko man·piltaina Vincent H Pala-ko susatna miksongtaienga. Party Tura seat-na uamangni candidate-ko mingkujaenga inenba nikna gita man·soenga. Voice of the People Party 2024 parliamentary poll-rangna Shillong seat-o uamangni General Secretary Ricky A J Syngkon-ni candidate ong·aniko parakataha. TMC-ba MP election-rangna uamangni candidate-ko bon·kame tik ka·na chanchia dongkujaenga inenba koborna segataniko nikna gita man·soenga. Truck aro Innova baksa chapegrikanio sakgni manderang sia aro sakbonga manderang saknatbeanirangko man·angtoka ine koborna parakataha. Batanggipa mija Robibar salni bako Assam a·dokni Dibrugarh district-ni ning·o donggipa Leptakhata minggipa area-o truck bolsa baksa Innova gari bolsa chapegrikaha ine parakataha. Jeon Innova AS01 JC 3076 truck jean Haryana register number ong·achim ua gari baksa chapegrikaniko nikangna gita man·aha. Ia obostao sakgni manderangde biapon joljol siaha aro sakbonga manderang saknatbeanirangko man·angtokaha ine koborna segataha. Saknako man·gipa manderangko Dibrugarh district-ni Assam Medical College Hospital-ona sanabanirangko dakna gita watataha ine koborna parakataha. Guwahati Police dolrang gong krol 21-ni heroin baksa sakgittam manderangko rim·na gita man·angtaiaha. Batanggipa mijal salni bako Guwahati Police dolrang gong krol 21-ni heroin-ko ra·sekenba sakgittam manderangko rim·enba am·sandiatanio chu·sokgipa ong·taiaha ine parakataha. Jeon Police dolrang Jorabat area-o luxury gari bolsa jean NL01 CA 1197 gariko dondibatenba am·sandiatanirangko dakaton ua gari ning·aniko donue ra·gipa bokos 198-mang ong·gipa bosturangko bokosrangko man·aha jean 2527 kg-mang ong·achim inenba talataniko nikna gita man·soenga. Jeon ia bosturangni damara gong krol 21-mangni gita ong·achim aro iano jakdonggipa sakgittam manderangko rim·enba nanga kamko ka·na gita a·bachengatenga ine parakataha. Manipur Government Parliamentary Housing Scheme-ko batanggipa Sonibar salni bako approve ka·e on·angaha ine parakataha. Aro unbaksanaba Manipur a·doko hala golmal ong·anio je me·chikmarangan til·ek an·chaenba roako man·ahachim ua me·chikma dolrangna Manipur Compensation Scheme for Women Victim and survivor of sexual assault ong·achim, uako ra·gataha. Jeon me·chikma dolrangna ia hala golmal ba soso jengjeng ong·anio tilek an·chae aro dingtang dingtang dake kal·ake roako man·ahachim ua manderangna Manipur sorkari gong 50,000-ko on·na gita tikangaha. Koborna uiatani gitade Permanent Housing Scheme-ni gita Manipur sorkari 1000 nokrangko gital dake rike on·anggen, jeon ia nokrangko rikna gita Manipur sorkari gong crore 75-ko chamae donaha inenba uiatrangko nikna gita man·aha. Koborna parakatani gitade Manipur a·doko jagittamni gisepo hala golmal soso jengjeng ong·anio nok 4808 nokrangko so·e galaha aro sak 170-mangni gita manderang so·otaniko man·aha. Sak 70,000 manderang gipin biaprangchi an·tangtangni janggirangko naljokna gita katpripanganirangko nikna gita man·aha ine parakataha. Bolbri ra·sekgimin silchidarirangko aro gulirangko security force-rang ra·pilna gita man·angaha ine parakataha. Batanggipa kanta 24-ni gisepo nangrimgimin security force ba sipai dolrang East Imphal aro uandake Churachandpur district-rangniko dingtang dingtang biapniko bolbri silchidarirang aro uandake gulirang aro unbaksanaba gopritatna jakkalgipa bomrangko ra·pilna gita man·angaha ine parakataha. Jeon Manipur a·doko batanggipa May 3 tariko hala golmal ong·na a·bachengahachim, uni ja·mano May 4, 5 tarikrango dingtang dingtang police station-rangniko ma·sina man·gijagipa manderang police-rangni silchidarirangko aro gulirangko aro bomarangko ra·ekatahachim ine nikna gita man·aha. Andake ong·engon batanggipa salonin ia silchidarirangko security force-rang ra·pilna gita man·engon batanggipa konta 24-ni gisepo ua bolbri silchidari aro gulirang aro unbaksanaba gopritatna jakkalgipa bomrangkoba ra·pilna gita man·angaha ine uiataha. Ia attamni kan·dikgipa koborrangni matchotara ripengrang, nisoani knasoani sakantiko mitela.